Bumaba ka ta. Bumaba ta. Kata. Magata. Baba. Baba na. Baba dyan. Uy, baba na dyan. Tara. Tuh, baba ka tuh. Magata. Baba. Tuh. Mata na kata. Baba ka tuh. Baba. Paano ka makababa dyan? Ha? Tinitingnan mo doon? Loko. Katoy. Kan. Bilis. Katoy. Saan ka dumaan? Tingnan mo. Paano ka makababa dyan? Yan na. Bilis. Ito. Gina. Yan, galing. Halika na. Tutoy. Ito. May katoy. Yan. Kulit mo kasi. Ma'am, nakahiga na siya. Higa ka na. Tingnan natin. Ay, din. Tingnan natin. Andito naman yung aso. Tuwagin natin si Stanley. Dito, Stanley. Dito. Yan. Ay, umiinom. Umiinom yung pusa. Dali, umiinom siya, oh. Inom siya na. Tapos, masahe naman. Tumabi yung isa doon.